Nagu me kõik ilmselt oleme aru saanud, oli väga raske kevad, oli ka raske talv. Me kõik tegime väga-väga tõsist tööd kampaanias. Olime väljas juba möödunud aasta lõpukuudel, olime väljas jaanuaris ja veebruaris. Ja siis ei läinud mitte kergemaks, vaid raskemaks. Ja Riigikogu tuli kokku pärast pettusega saadud võitu, tuli võimule Eesti kõigi aegade kõige õudsam valitsus. Ja see on juba suur saavutus iseenesest, sest meil on neid õudsed valitsusi palju olnud. Eegu poolest on ainult üks normaalne olnud viimastel aastatel. Ja neid alatuid ja kaabaklike sigadusi, mis meile Kaja Kallas on ette veeretanud, tuli, kui mitte takistada, siis vähemalt paljastada, tuli tekitada selge ühiskondlik vastasseis sellele poliitikale, mida meile äärmusliberaalid jõuga peale suruvad. Ja ma arvan, et selles kehva käega, mis meile jagati nendel valimistel, selle kehva käega me mängisime päris hea mängu kevadel välja. Aga eks kõigil oli võhm väljas ja siis nüüd suvel on natukene selle võrra poliitikat olnud vähem. Ees seisab septembrikuust alates vähemalt sama raske ja sama äge võitlus. Käisin hiljuti laadal, kus inimesed, peaaegu kõik inimesed küsisid ühte ja sama küsimust, mis saab automaksust ja kuidas see mind mõjutab ja kas seda ära saab hoida ja kas nad aru ei saa, et see on hullumeelsus ja nii edasi. Muidugi nad saavad aru, et see on hullumeelsus, sellepärast nad teevadki meile seda. Vale on arvata, et meid valitsev klikk või meid valitsev režiim ei saa aru, millist kurja nad teevad. Nad teevad seda just nimelt sellepärast, et nad tahavadki teha kurja. Nende eesmärk on hävitada Eesti eestlaste rahvusriigina normaalse riigina. See ongi nende eesmärk. Nemad tahavad ehitada europrovintsi, kus ei oma mingit tähtsust see, kes siin elavad, mis keelt räägitakse ja kas siin on üldse hea elada. Kui ma vaatan seda, mis toimub poliitilisel maastikul, ütleme siis alates ka valimistest, siis minu meelest peaks kõigile selge olema, et ongi nii, nagu me oleme aastaid rääkinud. Eesti poliitikas on ainult üks erakond, mis selgelt eristub ja ajab selgelt Eesti asja ja see on Eesti konservatiivne rahvaerakond. Kui me vaatame seda, milline... Milline libe vingerdamine toimub Isamaas? Küll nad välistavad meiega koostööd, siis nad õpetavad meile, kuidas hakata paremaks konservatiiviks. Siis nad vahepeal jälle on suured, üritavad meilt mingeid teemasid üle võtta, et populaarsust saada. Lõppkokkuvõttes nemad ei hoia ära midagi ja nemad ei muuda midagi välja arvatud siis, kui meie neid selleks sunnime, näiteks ühises valitsuses. Kui ma vaatan seda, mis toimub Keskerakonnas, siis on täiesti selge, et mitte üleöö, mitte ühe raksuga, see erakond on teel väike parteiks. Ma ei ennusta, et Keskerakond läheb pauguga lõhki. Ükskõik, kas seal võidab Kiik või Kõlvart, aga ükskõik kumb võidab, Keskerakonna allakäik sealt jätkub. Ja Keskerakonna muutumine umbes 10% parteiks on vältimatu. Ja seda tehakse väga teadlikult ja väga meelega, et meil oleks vähem kedagi, kellega koos Eestis normaalsust taastada. Mis tõttu jõuame tagasi selle juurde, peale meie ei ole kedagi, kes Eestit päästaks. Ja see tähendab seda, et me peame saama veel tugevamaks. Ma tahan kõigile meie erakonna liikmetele, meie erakonna toetajatele, keda siin võibolla kõik ei ole ju, meie kõiki toetajad kindlasti siia platsile ära ei mahu, neid on 100 000, panna südamele, et liberaalid, vasakpoolsed, globalistid, homohullud, ei oma mitte mingit moraalset positsiooni tulla meile ütlema,
et meie oleme kuidagi häbiväärsed. Häbiväärsed on nemad. Meie oleme ainsad normaalsed parteilased üldse. Ja kõik teised on ebanormaalsed. Ja meie vaatame nendele alla nii kõrgelt, et me neid peaaegu ei näegi. Et mitte keegi, mitte kunagi ei tohi lasta, mitte ühelgi iniseval liberaalil tulla endale ütlema, no vaadake, millised teie olete. Ja vaatame, normaalsed, toredad, mõistlikud, töökad, tublid, ausad Eesti inimesed. Aga vaadake, millised teie olete, perverdid, vargad, maffia lõustad. Nii et ärgu keegi tulgu meile ütlema, milliseks meie peame muutuma. Meie ei pea muutuma millekski muuks kui selleks, mis me oleme ja veel tugevamaks. Veel suuremaks ja veel tugevamaks. Me oleme teiseks suurim partei Eestis. 22%, 23%, 25%. Meile ei ole häbeneda mitte kellelegi, mitte midagi. Ja me saame esimeseks suurimaks parteiks, vältimatult varem või hiljem. Ma kuulsin kevades, terve kevade läbi kuulsin liberaalide ja nende propagandistide kräunumist meedias, kuidas nemad on võitnud valimised, laske meil nüüd valitseda. Aga vabandust, ei te ei võitnud valimisi, te võltsisite valimisi, see on esimene asi. Teiseks, selleks, et valitseda, tuleb kõigepealt küsida valimistel mandaat. Mitte millekski, mida nemad praegu teevad, ei ole mandaati küsitud. Ei maksutõusudeks, ei homoasjanduseks, ei massiliseks immigratsiooniks Eestisse. Ja massiline immigratsioon Eestisse toimub. Nüüd kirjutati, lepiti kokku Brüsselis ja Eesti oli sellega nõus. Lisaks slaavlaste massilisele immigratsioonile hakkame me saama ka moslemeid ja neegreid, sest see on Euroopa Liidu rändepakt. Meie ei ole sellega jätkuvalt nõus, et eestlased nende kodumaal välja vahetatakse või vähemusse jäävad. Mitte millekski selleks ei ole mitte kunagi saadud Eesti valijatelt luba. Ja see tähendab, et neil ei ole mingit õigust arvata, et nad võivadki seda teha ja neil ei ole mingit põhjust oodata, et meie laseme neil seda teha. Oleks nad saanud ausatel valimistel ausa mandaadi oma plaanidele, ma oleks vastu, aga ma ei sõdiks nii nagu me sõdime praegu. Aga nad ei ole saanud ausalt ja nad ei ole küsinud luba ja neid tuleb takistada kõikide vahenditega iga päev, kuni nad väsivad ja murduvad. See on meie töö. Nii et puhkame veel mõned nädalad, kellel on. Loodame, et vähemalt 8 päevaks tuleb päike ka välja. Ja siis sügisel läheb ragistamiseks. On ju selge, et nad tahavad hakata lihtsalt ühel hetkel vastu võtma seaduseid, mille järel saab hakata meid, meie toetajaid, meie pooldajaid karistama küll trahvide, küll vanglatega oma mõtete, oma põhimõtete avaldamise ja kaitsmise eest. Aga seda me neile ei kingi. Nii et meie ülesanne erakonnana, meie ülesanne erakonna liikmetena on jätkuvalt olla truu oma põhimõtetele, teha tööd rohujuure tasandil oma seisukohtade selgitamiseks inimestele, tuua meie meelsed inimesed erakonda ja siis, kui on õige hetk, tulla Toompeale. Eesti eest!